kedamtang arni Delhi along kapangdak Karbi Anglong apharman kevangji MP election aphan candidate kejongpon akehai Amarsing Tisso aphan. Lasi alangliphan jongpondet pen aphi neli non MP dovoilang. Lasi neli ahin pen tame party atum pen siddhanto ke-en, decision ke-en aputhak ke neli ahin pen tame kahili dunji thangnat ave. Lapen ining koi alam ta ave. Alangliphan ke-ongdung a-vote pen kedamtang 2019 aningkan neli kethur ahut North East angbong ke high percentage ahisap ke ke-ongnailo. Near about 250,000, 2,50,000 a-vote pensi lead lo. Lapen labang historic aphrang avepin lang. Aphrang aphrang MP keman, ex MP Biren Singh Engti, ex MP Jayanta Rongpi atum tame high sitame 1 lakh, 1.5 lakh lason pensi lead margin longtan neli kethur ahut 2.5 lakh a-vote pen lead margin kelong lake isi North East along ke percentage pen longnai. Lasi non aphoi abangke jehetu India angkangpi tame Bharatiya Janata Party apharman Narendra Modi Prime Minister keklem kedam ke mesen ajok atomon kachelar thepiklo. Lapen All India kadokave Bharatiya aso atum tame non aphoi abangke puthot Modi aphansi batai kethom, phurun kethom Prime Minister, India Prime Minister apachoji aphansi chesik dinglo. Lasi kehaivekpo dak Karbi Anglong, Dima Hasao lapen West Karbi Anglong candidate Amarsing Tisso tame hai kehaivekpo, dak ke a-question si avelo, no doubt, honde avelo. Te nelitum a-target abang lahelo, pini press kebi nangkok press meet kedo pado, main a-uddesho lahelo. Neli ko-an ma percentage hisap pen highest kelong kedamtang 2019 lo. Non aphoi abangke near about 3 lakh margin pensi pahaiji pu laso a-target pensi pini neli nanglitum angno nungje. Lasi ahoklo neli hangdun ta neli longledet pu neli ning chepong, chepa-oi, nangtum ta, nangtum si kachinilo. Non kedobom kikhibom MP lang, ajahak atum ke minister lang. Minister atum ta ticket longle. Atum het ta dak meeting nangdolo, Protima Bhowmik Tripura pen. Alangli ta central minister lo, lata ticket longle. Anta party akam atum abang dak vang pensi party leader atum pen chingki chethar padolo. Son thakthak si Rameswar Tili ta lo nangtum chinilo. Alangli ta central minister lo, anta ticket longle. Lasi ticket longledet pu ining chepa-oi pu alamthe thangnat ta ave. Te MP atum aphan Prime Minister ahin pen rat along kam kepaklem ke kisuman adaito pi, laso adaito nangtum chinilo, Namo App do, Saral App, la party app lo, Namo App pu along MP lapen minister atum aphan tame ajahak akam kepaklem do. Te laso along abang neli abang paphi dun chet ajoine si hoitu party atum tame bang bang sai lo, kalilo, ansose methu senai, lasi non aphoi abang ticket ke Omo Horen Sing Bey aphan pinanglo, Amarsing Tisso aphan le pinang pusi alanglitum bangso kemesen kamatha kethek damlong pensi alangliphan pinang, lasi dak ke neli mane dimot avelo, neli kipuji controversy avelo. Si alangliphan ansose neli ko-an ma kelong lapen double kapalong thuji aphansi non nelitum BJP party pu East Karbi Anglong alangli president akehai dolo, lapen pu general secretary akehai dolo, pu alangli tame dolo, lasi nelitum tame ansose non kevangji April chaklo padoponji bangso MP election ahut abangke Team Karbi Anglong chinilo, Team Karbi Anglong nangkejapon nelitum kachinghon man kedo Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang alangli pen kejapon itum dode sangse ajo pupe anerlo pupe son thakthak si Assam a Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma pen Karbi Anglong lapen Assam, Assam along non isi kachingthur isi notun eta goti kipi hadi isi a direction kipi, lasi lahai kadokave theklongsi non Assam arat lapen Karbi arat tame Bharatiya Janata Party aphan puthot aning kethe thu pen non kevangji MP election ahut abangke ilitum a candidate Amarsing Tisso aphansi pivekpo pusi neli ningthe lapen choningrilo je nonke BJP sorkar vangdet pen Narendra Modi Prime Minister kedo pen dak Assam along tame Sarbananda Sonowal lapen non abangke jonopriyo mane Mukhyamantri India angbong ke Assam adet along, Assam sorkar Mukhyamantri Doctor Himanta Biswa Sarma alangli keklem kedam kachingthur amo anat ilitum theklonglo. Lasi laso aguti, laso a speed abang, a momentum abang continuously kapadoji pulote Karbi Anglong tame non thoi bangso election abangke BJP a-candidate aphansi Karbi Anglong arat, West Karbi Anglong arat lapen Dima Hasao arat tame alanglitum amulyo kethetan la bohumulya laso vote ke, valuable vote abangke ilitum BJP a-candidate Amarsing Tisso aphansi pipon nangpo pusi neli ning athon pen chiningri. Acha sir, mo pen nangli pulo nangli hala pini namu-e pini pa MP atum keklem nangji kedam nangji along nangli bang un'edet chet lo. Un'edet chet lo. Ante dan non kevang kethurdunji bang candidate atum place tanglo. Laso candidate bang kin Karbi Anglong arat lapen party aphan nangli pen a-first answer si kam klem thekji ma aphan nangli ning thelo. Si tim putang dal pathe di. Kedamtang ningkan pho ke neli charlidunlo parliament along. Lasi neli kacharli kethekdun an abangke non nelitum akimi a-candidate, high po candidate mane formality channel le. Amarsing Tisso alangli along neli cherapdunpo. Pulote neli keklem un-e akam ke alangli klem un. Lahelo ning kethe ke. Choklo ke di. সকলোকে নমস্কাৰ দিছোঁ। বন্ধুসকল, আজি বিশেষকৈ এই সংবাদ মেল আয়োজন কৰাৰ মূল কাৰণটো হ'ল, আপোনালোকে জানে যে আগন্তুক যিটো লোকসভা নিৰ্বাচন, সেই প্ৰতি লক্ষ্য ৰাখি ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীয়ে ইতিমধ্যে আমাৰ অসমৰ 14খন আসনত প্ৰাৰ্থীৰ নাম তালিকা প্ৰস্তুত কৰি প্ৰকাশ কৰা হ'ল। আৰু এই তালিকাত, প্ৰাৰ্থীৰ তালিকাত বিশেষকৈ কাৰ্বি আংলং, ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং, ডিমা হাছাও, এই 3 নং autonomous district parliament কনষ্টিটুৱেঞ্চিৰ পৰা এইবাৰ আমাৰ সন্মানীয় কাৰ্যবাহী সদস্য কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ অমৰ সিং টিছো ডাঙৰীয়াক প্ৰাৰ্থিত্ব প্ৰদান কৰিছে। গতিকে এই সিদ্ধান্তত মই আজি আপোনালোকৰ সন্মুখত, আপোনালোকৰ এই মিডিয়াৰ যোগেদি মই সমূহ কাৰ্বি আংলং, ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং, ডিমা হাছাও ৰাইজক জনাবলৈ বিচাৰিছোঁ যে ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীৰ কেন্দ্ৰীয় সমিতিৰ এই সিদ্ধান্তৰ প্ৰতি মই স্বাগতম জনাইছোঁ, মই ৱেলকাম জনাইছোঁ। এই সিদ্ধান্তত কোনো ধৰণৰ দ্বিমত নাই, মই হতাশ হোৱা নাই। বৰঞ্চ যোৱাবাৰ 2019 চনত যিটো লোকসভা নিৰ্বাচনত মই বিপুল পাৰ্চেণ্টেজত মই নৰ্থ ইষ্টৰ ভিতৰত মই জিকিছিলোঁ। এইবাৰ আমি এই টাৰ্গেট ৰাখিছোঁ যে মই যিমান পাইছিলোঁ যোৱাবাৰ, তাতকৈ আৰু দুগুণ মাৰ্জিন যাতে পায়, তাৰ কাৰণে আমি সকলোৱে উঠি পৰি লাগিছে। আমাৰ ডিষ্ট্ৰিক্ট প্ৰেচিডেণ্ট কিলিং ডাঙৰীয়াৰ পৰা আৰম্ভ কৰি আমাৰ টিম কাৰ্বি আংলং নেতৃত্ব দিয়া, সবল নেতৃত্ব দিব পৰা কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল মুখ্য কাৰ্যবাহী সদস্য ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাং ডাঙৰীয়া, আমাৰ বিধায়কসকল আছে, আমাৰ কাৰ্যকৰ্তাসকল আছে, সকলোৱে আমি একত্ৰিত হৈ অমৰ সিং টিছো ডাঙৰীয়াক এইবাৰ 3 লাখ ভোটৰ ব্যৱধানত আমি জয়যুক্ত কৰাবলৈ আমি কাম কৰা আৰম্ভ কৰিম। আৰু হয়, মই বিচাৰিছিলোঁ যিহেতু ছিটিং MP হিচাপে, কিন্তু মোৰো হয়তো ক'ৰবাত নহয় ক'ৰবাত কিবা এটা ভুল থকাৰ কাৰণে পাৰ্টীয়ে মোক প্ৰাৰ্থিত্ব প্ৰদান নকৰিলে, তাত মোৰ আৰু ক'বলগীয়া নাই। ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টী এইটোৱে আমাৰ, আপোনালোকে জানে, party with different, আৰু সদায় মানে সমাজক আগত ৰাখি, দেশক আগত ৰাখি চিন্তা কৰা দল ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টি। গতিকে আজি মই আপোনালোকৰ মাধ্যম যোগেদি এইটোৱে ক'ব বিচাৰিছোঁ যে যিসকল মোৰ বন্ধু শুভাকাংক্ষীসকল আছে, আমাৰ ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীৰ কাৰ্যকৰ্তাসকল আছে, মোৰ বন্ধু বান্ধৱীসকল আছে, যিসকলে আশা কৰিছিল যে হৰেণ সিংভি পুনৰ টিকেট পাব, মোৰ বন্ধু পাব, মোৰ দাদাই পাব, তেওঁলোকে যিটো আশা কৰিছে, সেই আশাটো আশামতে নহ'ল। গতিকে তেওঁলোকে হয়তো হতাশ হ'ব পাৰে। সেইকাৰণে হতাশ নহ'বলৈ কাৰণে মই আজি আপোনালোকৰ যোগেদিয়ে মই মোৰ মনৰ কথা, অন্তৰৰ কথা মই খোলা-খুলিকৈ মই প্ৰকাশ কৰিছোঁ যে আপোনালোকে দুখ কৰিব নালাগে, যে যি ঈশ্বৰে যি কৰে ভালে কৰে, আৰু মই পাৰ্টীত আছোঁ, মই নিষ্ঠাৰে কাম কৰি আহিছোঁ আৰু ভৱিষ্যতেও মই ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীত নিষ্ঠাৰে মই কাম কৰি যাম, সেই মই আশ্বাস দিছোঁ। গতিকে আহ্বান কৰিছোঁ তিনিখন জিলাৰ বাসীসকলক যে অহা এই লোকসভা নিৰ্বাচনত যাতে আপোনালোকৰ বহুমূলীয়া ভোটটো আমাৰ সকলোৰে শ্ৰদ্ধাৰ আমাৰ বিজেপিৰ প্ৰাৰ্থী অমৰ সিং টিছো ডাঙৰীয়াক আপোনালোকৰ বহুমূলীয়া ভোটটো আপোনালোকে দিব বা মৰম আশীৰ্বাদ দিব বুলি মই আশা কৰিছোঁ। হৈ গ'ল। হৈ যাব বাৰু। আৰু কি লাগে?